Mông anai alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ƀing ih sem lăng kơmơi ruă ruê, ră anai ta ƀuh lum ta kơ tơlơi rơngot hning kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta. Dŏ hơdip lŏn ala ta pô ta hmâo tơlơi mơak, laih dơ̆ng hăng tơlơi rơnŭk rơnua đăp năng ôh. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn Kơbưi, ayŏng adơi ah, mơi hmâo mơta kơt ôh, mơi mơdah. Yua dah lu ayŏng adơi ta ruă ruê tui duah tui sem tơña kơmơi. Hiư̆m pă bruă anai ta ƀu hmâo dưi mơ̆. Sa dơ̆ng yua hơget Yuan ƀu thâo huĭ ôh kơ ta. Yua hơget ñu wai lăng kơ tơlơi đaŏ, ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ. Hơget tơbiă rai. Yua anŭn met wa ah, kơmơi dŏ anai lĕ mơi kăn thâo tŭm, ƀu djăp lĕ mơ̆ samơ̆ mơi kiăng dŏ mơi ƀuh hơdră grăp hrơi mông. Kơpul tŭ mă bruă, reh laih dơ̆ng rĭm čar ră anai tui ĕp hăng tơlơi geh găl, hmâo tơlơi phiăn ană mơnuih. Anŭn tơlơi tui ĕp tơlơi geh găl tơlơi phiăn ană mơnuih mơ̆ng pă kơbiă. Yua mơ̆ng kơ ta mơnuih ta pô. Tơlơi phiăn lĕ mơkra, tơlơi phiăn mơnuih mơkra. Ƀu djơ̆ tơlơi phiăn mơkra ană mơnuih ôh. Anŭn rĭm boh sang ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn, rĭm boh čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn, kơ ñu pô kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng hmâo tơlơi mơak. Hăng hơdip kơ ană ƀuôn sang, pô khua, wai lăng ƀuôn sang. Anŭn ră anai ta ƀuh lum ta lu Yuan anŭn ngah ñu huĭ pơmă yơh, ñu tŭ ơ ta jing mơnuih. Pô ƀuh geh găl kơ pô lŏn, pô kual hơjăn. Ñu ƀu ư ôh. Yua hơget ñu ƀu ư? Ñu ƀu ư, ñu pô, ñu lĕ hmâo lŏn ôh. Laih dơ̆ng ñu iâu hòa giải dân tộc. Tơlơi hòa giải dân tộc anŭn lĕ, tơlơi ană ƀuôn sang ta hmâo bưp ruă ruê tơ hlăm tih anŭn ñu brơi Y Thông, ñu nao hòa giải dân tộc mơdah. Ƀơi anih Thụy Sĩ kơ tơlơi Nha Trang tih, Nha Trang tih, quốc hội Mỹ, ñu nao lĕ. Mơi hơdip mơak klă laih hăng kơ pô Yuan, Yuan thâo wai lăng, kâo pô yơh ană Jrai ñu lĕ. Kâo ƀu ƀuh Yuan ngă sat ƀôdah hil kơ mơi ôh, mơi hơdip hơ̆k mơak mă. Tơbiă mơ̆ng Yuan nao pơ mơi anai yơh dŏ mơbĭt hăng mơi, tơlơi jing mơi đĭ pia tơlơi phi ƀơ̆ng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, kơt tŭ yua, kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn, ai tơlơi pơhiăp mơ̆ lĕ. Laih dơ̆ng ñu lĕ, mơnuih cao nguyên Trung Phần, ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh, jing mơnuih di cư. Jing lŏn anŭn lŏn kơnuk kơna. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai arăng tŭ giải đáp thắc mắc brơi ñu giải thích kơ tơlơi ñu iâu ruă ruê, kơ tơlơi Y Thông anai. Kơ ruă ruê kơ anih, ƀơi anih čar Nha Trang quốc hội Mỹ tih. Arăng kiăng giải đáp kơ ñu. Čư̆ čan. Laih dơ̆ng Čroh Noh, laih dơ̆ng Pleiku, Čeo Reo, Ƀuôn Ma Thuột. Anăn hlơi pơanăn? Ih ƀuh mơ̆, arăng tơña ñu anŭn. Kon Tum, anăn hlơi pơanăn anŭn? Anŭn ră anai ñu ka hmâo giải đáp thắc mắc kơ arăng ôh mơ̆ng tơm blan anai, ñu ka ƀu thâo nô lĕ ôh. Anŭn tơlơi anai yơh, ta arăng ƀuh kơ tơlơi ñu pơhiăp tơlơi anai lăm sĕ hăng ñu lăng arăng hlăp plơñ plư tơ ñu đôč. Yua anŭn tơlơi pơmĭn tơ ñu ayŏng adơi ah. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh kơ tơlơi ñu mă bruă, hơnai ñu rŭng mơai tam ñu, ñu ƀơ̆ng ană ƀuôn sang. Hơnai lĕ tui ñu ƀuăn grơ̆ng ƀơi Liên Hợp Quốc, Quốc hội Mỹ, laih dơ̆ng thế giới, arăng kiăng tơ ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền. Trước tiên là nhân quyền. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tôn giáo. Tơdah nhân quyền ƀu hmâo ôh, tơlơi tôn giáo hiư̆m pă thâo jing. Anŭn arăng brơi tơ ñu răk ñu hmâo tơlơi phiăn, tơlơi ñu lĕ yua tuyên ngôn quốc tế năm 1948 tih. Kơ tơlơi anai arăng pơčah rĭm čar khŏm hmâo kơ tơlơi phiăn anai. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo mơ̆ tơlơi phiăn anai. Ñu hmâo kơnơ̆ng ñu brơi arăng răk brơi ƀah kơ ñu pô đôč. Samơ̆ ană ƀuôn sang ta pô laih ƀu hmâo tơlơi anŭn ôh. Anŭn lum ta, ta ƀuh ră anai met wa. Ta ƀuh tơlơi klum arăng brơi tơ ñu mrô 1 črăn 1 ñu iâu điều 1. Mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng về phẩm cách và quyền lợi, có lý do phải đối xử nhau trong tình bác ái. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum hăng tơlơi arăng kiăng mơnuih tơdang mơnuih hmâo tơlơi luă gŭ, laih dơ̆ng hăng tơlơi thâo kơmpŭ tơdrŏ, anŭn kah thâo sa boh čar, thâo đĭ piar. Ñu ƀuh kơ tơlơi anai ñu huĭ pơmă kơ tơlơi tuyên ngôn quốc tế anai, tơlơi mơdah anai. Črăn 2 ñu iâu, điều 2 ñu iâu, ai cũng được hưởng những quyền tự do ñu iâu ghi trong bản quyền tuyên ngôn và đối xử vì bất cứ lý do nào, nhưng chủng tộc, màu da, nam nữ, ngôn ngữ, tôn giáo, quan điểm, như giàu nguồn gốc, dân tộc hay xã hội, tài sản, các thứ vân vân. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu ƀu kiăng ôh kơ ngă kơ tơlơi anai, ñu ƀuh hăng tơlơi anai lĕ jing ñu ƀu dưi ngă. Yua anŭn ñu ƀuăn ƀơi kơnưl mă ƀôn bruă ƀôn gŭm 2999 dih. 2099 dih. Tức là 2099 tŏ mơ̆ng anai lĕ 75 thŭn. Anŭn kah ñu tŭ ư yơh kơ bruă tơlơi nhân quyền anai. Anŭn tơdah arăng dŏ xét xử tơ ñu thế giới arăng dŏ kơsem lăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơ ñu ngă tơ anŭn hiư̆m pă ñu lăng lŏn čar arăng. Arăng hă brơi kơ ñu, ƀôdah ñu brơi kơ arăng. Yua anŭn tơlơi lŏn čar Việt Nam ñu rối loạn laih. Tui mơi lăng ƀuh sem klă ñu kơnơ̆ng rŭng kơnơ̆ng ñu kêu than tại chỗ. Laih dơ̆ng ƀơ̆ng tui, ñĕč tui, prai tui, tui anŭn ñu dưi ngă. Ñu dưi ngă sa mơta lơkŭt ôh ayŏng adơi ah. Anŭn ayŏng adơi met wa plơi pla ta lui ngă ta anăm ruai ôh arăng hil, ta soh tơlơi phiăn quốc tế, anai tơlơi phiăn quốc tế anai brơi ih ƀuh ayŏng adơi ah. Mơi ih lăng boh hră ƀơi tlôn ih thâo laih. Arăng kiăng hmâo tơlơi rơngiă ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi pơkah phung lĕ pơhil nač tơdruă ôh. Lŏn čar ƀơi khŏm pŭ kơ lŏn čar anŭn. Ñu iâu điều 1 và điều 2 ih ƀuh laih, laih điều 3 dơ̆ng. Ñu iâu hiư̆m pă điều 3. Ai cũng có quyền được sống tự do và an toàn thân thể. Điều 3. Yua hơget lĕ, ñu ră anai ñu brơi ta an toàn mơ̆. Ñu mă ta ñu čăm ƀing ta ƀu hmâo ƀu thâo krăn ôh tơlơi soh hiư̆m pă, kơnơ̆ng ih đaŏ Ơi Adai đôč. Ñu mă. Sang ih pô mơ̆, hma ih pô mơ̆, ih mă lŏn ih pô mơ̆, ngă sang ih pô ñu kăn brơi lĕ mơ̆, kiăng thông qua tơ ñu. Ih ƀuh. Lŏm ta ta ƀuh ră anai kơ tơlơi ană ƀôn sang ta anai. Tơlơi ƀơ̆ng bơngăt pơmă yơh. Tơlơi rŭng răng pơmă hăng tơlơi hơdip Yuan. Anŭn tơlơi hơdip ta ră anai hiư̆m pă hơget ta kiăng. Jing tơlơi abih bang Yuan wơ̆t Jring Jrai đe pơnah tar ƀar lŏn ala arăng ĕp lĕ rơngai sel đôč. Arăng ƀu hmâo kiăng tơlơi rŭng, arăng kăn kiăng lĕ kơ tơlơi rơmơ̆n pa, kăn kiăng lĕ kơ tơlơi rơngot hning. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tui duah kiăng pơčŭt ană ƀôn sang ta. Ƀu hmâo tơlơi soh ñu brơi hmâo. Ƀu hmâo tơlơi mơak ñu khŏm brơi ih tơnap. Yua anŭn met wa. Ih ƀuh ră anai, ană ƀôn sang ta ƀu thâo pơdih thâo pơnai, kơnơ̆ng đaŏ. Ñu nao wai đaŏ mơ̆. Pơ lĕ anai čong glai ngă hma, ñu nao mă mơ̆. Pơ đĭ dêh ta krah lian ñu mă mơ̆. Hiư̆m pă ta kiăng hơdip kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ră anai. Yua anŭn mơi brơi ih lăng ñu iâu điều 4. Laih dơ̆ng ñu lĕ không ai có thể bị bắt làm nô lệ hay nô dịch, chế độ nô lệ của mọi người khác hay tỉnh thức đều bị cấm chỉ. Yua dah lŏn čar ƀơi ñu mă tơlơi ană ƀôn sang ngă hlŭn laih dơ̆ng hăng tơlơi lu čar mơkŏn. Tơlơi hil nač laih dơ̆ng đa cấm vận. Tui mơ̆ng điều 4 ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Điều 5 dơ̆ng, không ai có thể ñu bị tra tấn hay bị những hình phạt hoặc những đối xử tai hại, thấp hèn nhân phẩm. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai mơ̆ ai ñu tơlơi anai abih bang bruă ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu ƀuh tơlơi anai, ƀu djơ̆ ƀu ƀuh ôh. Kơnơ̆ng tơlơi kơ mơi hăng kơnuk kơna pô phŭn đôč ñu ƀuh. Đối với Đảng Cộng sản anai ñu lợi dụng ƀing ƀu thâo hrăm ar, lớp 1, lớp 2 anai yơh, djă bruă. Thâo taih ană ƀôn sang, thâo mưč mač kơnung djuai, thâo prai kơ plơi pla, pô anŭn anai ñu. Yua yơh. Đa dŏ mơ̆ng tỉnh, đa dŏ mơ̆ng xã, đa dŏ ủy ban. Brơi čăm ƀing ană ƀôn sang plơi pla tơpŭ. Yua hơget lĕ tŭ yua kơ ñu anŭn. Laih dơ̆ng điều 6 ñu iâu, ai cũng có quyền được công nhận là con người. Điều 7, mọi người đều bình đẳng trước pháp luật. Đề ra toàn diện. Anai pháp luật lĕ, pháp luật ta tŭ. Pháp luật nhưng mà pháp luật đàn áp người dân. Pháp luật chia rẽ, pháp luật xâm hại. Hmâo mơ̆? Pháp luật arăng tơm lĕ pháp luật bình đẳng, pháp luật được sống, được ở, mọi người sinh ra đều có tự do, anŭn lĕ pháp luật quốc tế, lĕ pháp luật bất cứ nước ƀơi arăng khăng áp dụng kơ tơlơi phiăn. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi dŏ tơlơi čun tơlơi rŏ.